Nilikuwa hapo. Mimi niko mbele ya Ruto na mbali zaidi. Ruto hajawahi kusimama kiti cha urais akajua. Nilikuwa na mgombea mwenza kijana yenu hapa Andrew Sunguli. Nitampa dakika moja kwa sababu yeye na mimi tumeamua hatutalala mpaka Raila awe president. Andrew, kuja hapa dakika moja. Naongea Kimasai tupu. Bas. Nimempa ruhusa ongea. Korobankai ke bila deni. Korobankai ke bila deni. Katishipa oleng taata eewuo aaku tenebo ntae tenkaraki ore enedukuya ore ele marei lo Lekudate naa ninye oshi headquarter ai e siasa te Mara Ward. Ashe oleng Olekudate, neeku kaomonoki ang'as aomonoki Olekudate kura. Kore kura e Stephen. Ore eniare niyiololo aajo kaisho apa ele tasat mataa na hizi lezo nyingi ile ya ndugu mataa Raila running mate nitampepea lenye. Isiende Netejo nitampepea. apa ormaasani ore ake pee kiut orkimojino le Nkai nemeshuko. Keshuko? Neeku enetaisere ina. Kake kitejo o Kalonzo emai support Raila Amolo Odinga metaa president. Ore ore nkaik e Raila. Ore eniare ayieu naitashe tene ajo emaibelekenya enaare Narok e county. Emayau erikore ng'ejuk, emayau erikore ng'ejuk. Ematanang'ai olarinkoi. Ekiar olarinkoi. Ekiar olarinkoi. Ekintayu Farao oteena yiok terindikisho larin 10. Naa kang'ae kintayunye? Neeku kaomonoki kura e gavana Moitalel Ole Kenta. Ore eneuni naa kayieu najo nji naa enchooki matoliki irmaasai amu mayieu nelotu aaku enakop enkop enjung'ore. Ore apa eton eitu aibung Kalonzo natii apa aing'oru olorika le senate. Ashu maing'oru apa. Kore apa ilchoreta le Bila Deni loisho apa kura eton etii enkiwanja. Yaani ninasema kabla Kalonzo Musyoka hajaniteua, mimi nilikuwa ninatafuta kiti cha Senate. Na Wamasai wote katika kaunti ya Narok wananijua kama Senator Bila Deni. Kwa sababu ahadi yangu nilifikisha. Kaitabayia nitu. Kake ore amu mekure aitashe. Emikintoki aigaru irkeek. Aareu ilewa waare. Eji peepuoi anang'aa yiok peejing olarinkoi olorika le Senate. Peejing enchooki maitabai enkiguena. Peejing olarinkoi olorika le Senate peerishe Ole Kenta peemeas orkasi. Neeku atejo taata ore kura pooki te Narok County e Bila Deni naishoo Ledama Ole Kina. Kura yote ya Senator Bila Deni kutoka Suswa mpaka Kilgoris inapea Ledama Ole Kina. Thank you. Na mimi naomba baba, wale wazee wengine kina Konchela ni marafiki zetu. Tafuta namna hawa watu wasalimiane, tufanye kazi pamoja kwa sababu gavana wetu ni mmoja na ni Ole Kenta. Asanteni sana. Thank you.